ras mejuah-juah perpulungen kekelengen kami. I bas paksa enda seh kami enda kita ku bas perenungen Kata Dibata i bas kita ngikuti kebaktin nutup tahun i bas tahun 2022 enda. Kekelengen kami kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda. Gegeh si ibereken Dibata me sebagai palas si nteguh guna banci sipakeken guna ngangkai ras ngasup kita ngerenungken kata enda. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. La kami lupa ngataken bujur i bas lias atendu si nemani kami. Paksana me enda kami ngerenungken katandu, Tuhan. BerekenNdu KesahNdu si Badia si mimpin kami, gelah arah babah kami, semangat kami, perukuren kami ras kerina geluh kami, iatankenNdu denga kami ngangkai ras ndalanken sura-suraNdu i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amen. Kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi renungen man banta i bas kita ngikuti kebaktin nutup tahun i bas paksa enda, erpalasken Roma pasal 11, ayat 33 seh ku bas ayat 36. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana. Pujin man Dibata. Seh kal tuhu bayakna Dibata. Seh kal tuhu bagesna kepentaren ras pemetehna. Ise kin ngasup nerangken keputusen-keputusenNa? Ise ngasup ngikuti dalan si idalanina? Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia? Ise kin pernah mere man baNa gelah ndatken balasen i bas Ia nari? Sebab kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Amin. Enda me si jadi pengogen i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas paksa enda. Tema si ipeseh man banta kekelengen kami emkapen, Terpuji Dibata seh rasa lalap. Salom ras mejuah-juah. I bas kita ngikuti kebaktin nutup tahun i bas paksa enda, tentu semal si lakoken i bas berngi enda. Lako banci i bas kita nutup tahun, berarti i jenda melala kal si menjadi perenungen man banta. Banyak hal yang bisa kita ungkapkan daripada perjalanan kegeluhenta. Perdalanen kegeluhen pribadi lepas pribadi la seri kekelengen kami. Tapi ugapa pe perdalanen kegeluhenta, selama kita menjalani kegeluhen si ibereken Dibata man banta, terkhusus i bas tahun enda, pasti secara pribadi melala ungkapen pengalaman kegeluhen si iperhadapken man banta, sue ras pengalaman iman si banci sipetik makna kegeluhen si ibereken Dibata man banta kerina. E maka tentuna i bas kegeluhenta enda, i bas kita mengimani kai si terjadi i bas kita, baik suka dan duka, baik kai pe pengalaman kehidupan kita, uga enda adi iperhadapken ras uga Dibata si gejapken i bas kegeluhenta enda kekelengen kami, uga kita menyatakan dengan iman percaya kita kepada Tuhan, bahwa Dibata e sangat sayang kepada kita, bahwa Dibata e cukup peduli man banta. E maka guna si e, melala kal cara-cara manusia mengungkapkan kehebatan Dibata e, mengungkapken uga Dibata e terpuji seh rasa lalap i bas kegeluhenta sue ras arahan temata i bas paksa enda. Jadi adi sinen pengalaman melala kal penulis-penulis Alkitab, terlebih-lebih i bas Kidung Agung, melala i je ituriken bahwa gambaran-gambaran daripada kehebatan Dibata e, daripada uga Dibata e menunjukken siapa Dia kepada manusia. I bas Kidung Agung enda, ntah pe i bas Kitab Ende-enden Salomo, teridah tuhu-tuhu igambarken Dibata e sebagai sumber rahmat, sumber kehidupan. Seh makana Dibata e mbereken sada pemere si la pernah peltep i bas kegeluhen manusia. Bage ka pe banci sibandingken kekelengen kami, penulis lagu daripada Batu Karang yang Teguh, emkapen Pendeta Augustus M. Toplady. Batu karang yang teguh enda terangkat ras rusur si endeken, enda sada pengalaman pribadi i bas ia erberita si meriah. Perjalanen i bas ia erberita si meriah enda pernah iperhadapken ras badai si cukup mbelin menerpa perdalinenna. Janah lit sada ingan berteduh lako banci membentengi pendeta enda selamat, emkapen lit sada batu karang si cukup megegeh guna membentengi ia la terterpa badai i bas perdalinenna erberita si meriah. Singkat cerita kekelengen kami, lagu enda iangkatken sebab teridah i bas batu karang si nteguh e. I je me ia ikawali janah selamat mulih ku rumahna i bas perdalinen erberita si meriah. Tentu kita pe, i bas kegeluhenta melala ungkapen si enda, si banci jadi sada kesaksin si nggeluh, si banci siungkapken i bas kita mengimani cara Tuhan ngkelengi kita. Terdauhen, mari kita melihat pengalaman Paulus i bas Roma 11 ayat 33 seh ku bas ayat 36 enda. Kai si ituriken Paulus? Si pertama lebe, ungkapen enda terucap i bas kegeluhen Paulus, sada lebe dari pengalaman. Pengalaman si igejapken Paulus i bas ia iubah Dibata. Dari orang yang tidak percaya kepada Tuhan, kalak si la tek nandangi Yesus Kristus, berbalik enda secara totalitas iubah menjadi perberita si meriah. Enda sada bentuk kekagumen Paulus i bas geluhna. Maka banci terjadi perubahan yang sangat signifikan i bas diri Paulus. Enda kerina sebagai pengalaman si iungkapkenna betapa kagumna Paulus nandangi kinibayaken Dibata. Seh kal tuhu igejapken Paulus bagesna kepentaren ras pemeteh Dibata si mengubah kehidupan Paulus. Kerina si terjadi i bas diri Paulus, itulah kemahakuasaan Tuhan yang mengubah dirina. E maka i bas ia ngungkapken e, tuhu-tuhu teridah belinna bagesna ganjangna, kepentaren, pemeteh ras kuasa Dibata si enggo terjadi i bas dirina. E maka ketika ia memperhadapken ku bas dirina secara pribadi, la lit manusia ngasup ngantusi keputusen-keputusen Dibata. E sada jawapen si banci idatna dari pengalaman hidupnya. Tidak ada kuasa manusia sedetik pun dari waktu si bergulir lako ngangkai keputusen Dibata. La lit gegeh manusia sada rintep e pe guna memahami kemahakuasaan Tuhan itu sendiri. E maka i bas Dibata nerangken keputusen-keputusenNa man manusia, Dia hadir melalui kuasaNa, guna banci manusia itu sendiri memahami dengan kuasa Tuhan tentang keputusan-keputusan Tuhan i bas geluhta. Jadi arah poin si pertama enda, mbabai kita kerina kekelengen kami. Tidak mungkin dari hikmat duniawi yang kita peroleh, kita paham akan keputusan dan rencana Tuhan. Tapi hikmat sorgawi si nusur i bas dirinta kerina, si erbahanca kita tahu bahwa Tuhan itu Maha Tahu dan berkuasa dan berkehendak i bas geluhta kerina. Bage pe tole si idah erpalasken perenungenta i bas paksa enda. Kai si iberitaken i bas Pustaka Si Badia, bahwa kita sebagai manusia, tanpa terkecuali, adi manusia denga kita ikataken, perukuren Dibata e la terselami kita. Bahkan sebagai manusia, kita labo lit kekuasaanta dan kelayakenta ngajarken Ia. Enda artina, kai si ikataken Paulus i bas bagin si peduaken enda. Ula kita terjebak dengan kemampuan kita sendiri. Terkadang dalam doa kita, kita mengatur Tuhan. Terkadang dalam iman kita kepada Tuhan, seolah-olah kita menjadikan segala sesuatunya bisa disulap terjadi tanpa dibarengi dengan pembenahan diri kita di hadapan Tuhan. Tapi adi la kin erkite-kiteken Dibata sendiri reh ndahi kita, kita tidak bisa memahami dan mengetahui akan ajaran yang Dia berikan kepada kita. Poin si peteluken si ituriken Paulus i jenda emkapen. I bas manusia mere man Dibata, bukan berarti arah pemereta e me maka kita ndatken balasen i bas Dibata nari. Tapi i jenda icidahken Paulus kita mendapatkan anugerah Tuhan karena begitu besar kemurahan-Nya bagi kita. Erkiteken kelengna man banta, la sebanding sitik pe pemereta perbahanenta guna ndatken perkuah ate Dibata. Tapi erkiteken kelayakan yang Tuhan berikan kepada kita, anugerah e, enda me la tertandingi, tiada duanya yang bisa diberikan oleh manusia selain anugerah yang kita terima dari Tuhan. Engkai maka enda me iungkapken Paulus erpalasken renungenta i bas paksa enda? Erkiteken satu jawaban yang sudah jelas bagi Paulus sendiri, e me kap, erkiteken si nasa lit i bas doni enda kerina, Dibata njadikenca. Erkite-kiteken kerina si jadi i bas doni enda karena Dia, ras gunana pe man baNa. E makana la banci lang kegeluhenta. La lit alasen membanggakan diri, "Aku hebat, kam lang." La lit alasan membanggakan diri, "Kam hebat, aku lang." Ras si la lit alasenta membanggakan diri untuk mengecilkan orang lain dari kehebatan kita. La lit dalinna kita meganjang rukur. La lit dalanna kita menganggap segala-galanya kita tahu. Erkite-kiteken doni enda ras kerina isina ada dalam kehendak dan kuasa Dibata. E maka iajuk Paulus kita kerina. Lako banci enda mpermuliaken muji Dibata seh rasa lalap i bas geluhta. Bagi ikataken Salomo i bas kitab 1 Raja-Raja 8 ayat 54 seh 61. Sinuriken kerna tangkas ras jelas uga Dibata berjanji mpekenakenna kegeluhen bangsana, e me bangsa Israel. Janah i bas pengakun e Salomo nurikenca bahwa langa keri keleng ate Dibata guna iarapken ras ialokenna i bas geluhna. Jadi kita pe i bas kegeluhenta, i bas kita nutup tahun enda kekelengen kami, jangan pernah berhenti, stop, tempa-tempa enggo sieteh kerina kuasa Dibata. Tapi sampai perjalanan hidup itu terus kita lalui, kita terus belajar dan belajar lagi memahami tentang uga rancangen ras kuasa Dibata si banci nampati kita, si banci aloken kita i bas kegeluhenta. Jadi la lit kata-kata ngatakenca, "Aku tahun si reh saja ku gereja. E lalap kata Dibata si man beginken. E kang kari si man oraten." Jangan pernah merasa aman terhadap apa yang kita pahami. Kita butuh selalu kekuatan si ibereken Tuhan man banta. Langa keri lias ate Tuhan ras perkuah ateNa guna banci sialoken kita. Kai si ialoken kita i bas paksa genduari? Kai si inanami kita i bas paksa si genduari? Langa keri, melala denga kal enggo isikapken Tuhan guna banci sialoken i bas pemere Dibata i bas geluhta. Tadingken tahun enda. Kentisik nari sitadingken me. Tentu banyak kenangan penyertaan Tuhan si aloken kita ras si renungken kita. Ula bene ukurta, ula tumpat ukurta, ula hilang semangatta. Tetap naikkan pujian yang begitu besar kepada Tuhan. Penangki pujin man Dibata seh rasa lalap erkiteken layak Ia ndatken pujin i bas kita kerina anak-anakNa. Selamat mengikuti ibadah nutup tahun i bas wari enda. Tuhan Yesus mere gegeh man banta kerina. Ertoto kita. Bujur i bas penemanindu geluh kami. Ajari ras sampati kal kami, Tuhan. Gelah i bas kami merenungken kataNdu e, melala kal kepeken perbahanenNdu si mbelin man kami. Janah melala ka kal si ipesikapNdu guna ialoken kami, Tuhan, i bas geluh kami. Ajari kal kami kerina anak-anakNdu, ras alemi kal kerina i bas kekurangen ras salah lepak kami. Sebab malem kal ate kami, Tuhan, i bas Kam perdiateken ras naruhken kegeluhen kami, guna banci aloken kami wari-wari si iberekenNdu man kami kerina. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen.